Mnyamata uyu mukumuonayu anachigulisa chibwezi chake laptop kuchokera pa mgwirizano wawo wa zamalavu choncho, ndipo tsiku lina mamunayo wati ndikayitanise balance ya laptop ija. Basitu konko koyitanisa ndalamayo anabwerako ali mtembo. Anthuno nkutsala ndi mafunso ovuta kupeza mayankho ake nati zitheka bwanji munthu wagulisa bwezi lake bwinobwino nkupezeka pa mapeto pake adzukulu akakumbe manda. Mnyamata amene yuyu ndi ndani? Nanga chophedwera zili ndalama zake mnyamatayu ndi chani? Anthu kwauko za nkhani ankati njipoyira nkhula. Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira, ndipo mukaoneramo pitani ku comment box ndasiyako link ya WhatsApp group komwe timatumiza malonda osiyanasiyana zovala, mafoni, ma TV ndazi pwawo pa mitengo yadu. Timatumiza dera lina lililonse m'malawi muno komwe apangapo nafe business akudziwa komanso sakukanira. Pangani join kuti muone zambiri. Mnyamata amene yuyu dzina lake ndi Douglas Okuchukwu ochokera ku Karaba ku Nigeria wa zaka 22 zakubadwa. Douglas amene yuyu nayenso sanangofikira ku dziko kuno nkuzakumana ndi ngelo wa ifa chonchayi. Iyeyu nayenso poyambapo anabadwa zija zabwinobwino monga muja momwe tonsefe tibadwira nkumakula. Zinayamba pa 10 Marichi chaka cha 2015 tsikuli. Kunacha zabwinobwino muja momwe kuchera masiku onse mzimayi wina otchedwa Maria omwe anali mayi ake anyamatayu anali ali kuntchito pa tsikuli. Iwo analandira foni kuchokera kwa aneba wawo yemwe anawafotokozera kuti mwana wawo ali olusa kwambiri. Mwati olusa ndi chani? Ndipo mayiwa anapempha anebawo kuti amufunse mwana wawoyo kuti vuto ndi chani. Iwo anafotokoza kuti akuti pali munthu yemwe sakufuna kummalizira balance yake. Mayiwa anapempha anebawo kuti amukhazikise mtima pansi mnyamatayo. Mayi yake a Douglas kamba kochuluka mabiza akuntchito, iwo anayiwala zoti anauzidwa za mwana wawo, ndipo atafika ku nyumba anapeza kulizi. Anayesa kumuyimbira foni Douglas koma sazayankha foni. Kenako mayiyu anapita kwa anebawo aja kukawafunsa kuti zinatha bwanji masanaja mwana wawo ankati DP yakwera kwambiri muja. Aneba anafotokoza kuti anayesesa kumufotokozera Douglas kuti asachokepo adikira amayi yake abwere amwe shuga osungunula ndi madzi kuti mtima ukhale m'malo mwake, koma iyeyo sanamvere. Iwo anapitiriza kuti mnyamatayo atanyamuka anayesa kumuyimbira foni koma foni amalankhulapo mzimayi oti omwe mukuyimbirawo sakuyankha. Apa mayiwa anakamudikirira kwawo mwana wawoyo koma mpaka mdima unagwa kulizi. Mwana wawo osabwera mpaka kunacha, ndipo kutacha mayi yake kuyesa kumuyimbira namba yake apanso sinkapezeka. Apano tumayiwa anayamba kukhala ndi mantha kuti ndi chani chamuchitikira mwana wawo. Kenako anatengana ndi amuna awo ndi kupita ku polisi kukapanga ripoti za kusapezeka kwa munthu wokupsa mtimayu. Koma ali ku polisi konko neba wawo yemwe uja anawayimbiranso foni ndi kuwauza kuti amva kuti pali mnyamata wina waphedwa mbali mwa mtsinje kudera loyandikana nalo, ndiye mwina apite akaone mwina nkutheka akhoza kukhala mwana wawoyo. Apa makolowo anathamangira ku police station ya mbali ya kumenekoko, ndipo iwo anapempha kuti aone munthu wophedwayo. Apolisi anafotokoza kuti staff yawo itafika kumalo omwe mnyamatayo anaphedwerawo, iwo sanakwanise kunyamula malirowo kuti apite nawo ku mochale. M'malo mwake anangokwirira konko malirowo. Apa makolowo anakakamira kuti thupilo lifukulidwe kuti iwo atsimikizedi ngati anali mwana wawo kapena ayi. Anapita pamodzi ndi apolisiwo komwe thupilo linakwiriridwa, ndipo atafukula anapezadi kuti anali mwana wawo Douglas. Makolowa anapempha kutenga thupilo kuti akakhale ndi mwambo wawo bwinobwino oyika mwana wawo, ndipo apolisi anawapasa. Koma apolisi atamva kuti thupilo limatengedwera ku chipatala chachikulu komwe amafuna kukapanga postmortem thupilo, apolisi aja anayamba kuwalondola anthu aja cholinga asapite nalo thupilo ku chipatala. Koma bambo amalemuyo omwe anali loya anati apanga china chilichonse chomwe akufuna ndi thupi la mwana wawoyo. Kafukufuku komanso mphekesera zinayamba kumveka kuti Douglas anali pa ubwezi ndi mtsikana wina dzina lake Mese yemwe anali mwana wa Mr. Godwin, ndipo Douglas ni Mese anali ma classmate nthawi ya mbuyomo. Apa apolisi anamuyitana Mese kuti azafunsidwe mafunso, ndipo iye atafika anafotokoza kuti pa tsikuli iyeyo anali kuchipita kwake anamva bambo ake akulongolola, ndipo atapita kukaona anapeza kuti bambo akewo akuthamangira pa mpanda pomwe Mese posadziwa munthu yemwe anali kumenekoko. Anangowauza bambo ake
lakewo kuti amusiye mnyamatayo azipita posadziwa kuti linali bwenzi lakelo. Koma iye atalowa mnyumba anamva kulira kwa mfuti kawiri. Ndi statement iyi zinapangisa apolisi kukawagwira Mr. Godwin, ndipo iwo anafotokoza kuti anali akumuchenjeza Douglas kuti asazamuone kumpanda kwawoko pafupi ndi mwana wawo mpaka kalekale. Apolisi atafunsa za mfuti anapezanso kuti mfutiyo msonkho wake unali utapanga expire. Anapezanso kuti Mr. Godwin anathandizidwa ndi apolisi pofuna kubisa mlandu uwu, ndipo ndiwo anamwathandiza Mr. Godwin kukakwirira thupili komwe anakwirira kuja. Pa 28 June 2018 Mr. Godwin anapezeka olakwa ndi kugamulidwa kuti alandire chilango chophedwa pochita kupachikidwa. Tibwererenso ku nkhani yomwe ati bambo ameneyo anaphera mnyamatayo. Douglas anali pa ubwezi ndi mwana wa bamboyo kumbuyoko, ndi ati bambo sankaufuna ubwezi umenewu, ndipo wakhala ndalayo akumuuza Daga kuti asazaponde pa khomo pawo mpaka kalekale. Iye Daga anakhala sakupitadi, koma poganiza ndalama yake ya laptop yomwe amayenera kupatsidwa ndi bwezi lakeyo, basitu ndi kuja ankapita kuti ino akayitanise ndalama kuja. Bambo kuona ali iwe ndiye sumamva iwe ndi madana ndi ana mng'ano, basitu keche po kumuonesa Douglas komwe akuyenera kupitako. Pamapeto pake nawonso ndi awo anapita sokonko pochita kukhwizingidwa pakhosi. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawo. Thank you.